es el Pensándolo bien, me rindo. Tú ganas, carpintero. ¡Muy bien! Esta clase de campamento sí me gusta. Donkey, donkey. El pájaro loco en Ataque de Hipo. ¿Qué está pasando aquí? ¡Ay, no podré dormir con el ataque de hipo de la morsa! Son las 3 de la mañana y los vecinos necesitan dormir. ¡Ay, pájaro loco! Es la maldición familiar de los Hippopócters. ¡No! ¡Ush! Casi destruyes mi trofeo, la mejor albóndiga sueca. Uf. ¡Ah! Mi abuela decía que la única cura es pararse sobre la cabeza y tomar un vaso de agua. Déjame ayudarte o jamás me vas a dejar dormir. Ahora tengo que llevarte a esas botas. Va a funcionar así, ambos podremos dormir. Confía en mí. Está bien, confiaré en ti. Deja de moverte y bebe el agua. Pájaro, carpintero. ¡Quítate de encima! Un segundo, mi tía Fern solía curar su hipo aguantando la respiración. Oye, Morsa, sé cómo curarte de tu hipo duper pupers. No, ya no, carpintero. Tus antídotos son peligrosos. Yo me curaré solo. Tú no podrías curar ni a una hormiga. ¿Ah? Aguanta la respiración. Mi tía Fern se curaba así. Así, Morsa. Sosténlo justo así. Ahora, por favor, dime qué horas son. Bueno, es cuarto para... ¡No! ¡Zorrillo! Sosténlo y también tu respiración. ¡Ah! Sostén esto. Sostén todo. Te juro que no querrás oler lo que tienes ahí. Funcionó, ¿no es así? Rompí la maldición de los hipocleuhuacamachacacantis. Oh, ya hay suficiente. Aléjate de mi, carpintero. Eres una maldición. Tú eres peor que cualquier ataque de hipo. Está bien. Yo sé cuando las personas no me aprecian. Buenas noches. ¿Qué es lo que tengo que hacer? Bu, hipo. Bu, hipo. Vaya, la morsa sigue intentando quitarse el hipo. Pues yo soy lo que el doctor recomendó. No tiene caso. El final se acerca. Al menos aún tengo mi querido y brillante trofeo.
son tan malos que tal vez necesite hacer las tres cosas al mismo tiempo. No, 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 carpintero. Eso es lo único que me queda. El sol ya va a salir, Morsa, y ninguno de los dos ha podido dormir. Dejaré que se caiga a menos que Twimpo se detenga. ¿Miedo? Miedo, listo. Respiración, listo. Lancha inflable. Solo agregue agua. Ahora que está dentro. Tomar agua boca abajo, listo. Debe ser suficiente. Hola, soy del libro de récords y escuché que alguien está a punto de romper el récord de los Hippopogders. Ese sería él. Bueno, si en realidad rompe el récord, me gustaría presentarle a la afortunada víctima este cheque por 1.000.000 de morlacos. Dijo 1.000.000, claro, seguro. Tiene el ultra super mega hippopooper, algo así, pero yo soy su agente y necesitaré una parte del dinero. No tendrás nada, carpintero. Yo romperé el récord mundial de Hippopogder. Sí, seguro que sí. Oh, muy bien. Creo que iré a ver a ese hombre en la calle Maple que puede silbar con su pie. Oh, no, espera, por favor. Yo puedo hacerlo. Solo dame un minuto y lo haré. Bueno, al menos ahora podré juntar mis pestañas. ¡Qué rico! ¡A dormir! ¡Ay, no! ¡Ahora el hipo lo tengo yo! El pájaro loco en Trampa en la Mesa. Vaya, ¿qué les parece? Un nuevo billar. Y yo no he jugado en años. Oh, amigo, termina ya. Tenemos un nuevo cliente que estafar. ¿Qué tal, amigo? ¿Por qué no haces un tiro gratis? La casa paga. Oh, Oh, creo que ese fue un gran tiro. ¿qué pasa? ¡Increíble! Soy mejor de lo que creí. Dime, ¿de casualidad te encuentras aquí para el concurso de hoy? ¿Lo estás? ¿Qué concurso? Bueno, aquel que Hoy venza gran al concurso. campeón, o sea, yo, gana un pase gratis de por vida a Boss Bossa Emporio del Villar. Gratis, eso es lo que me gusta. ¿Dónde firmo? No firmes, juega. Solo hay una simple y única cuota de 25, 70, 75 o 9, sí, 79 morlacos y estarás adentro. Oye, es todo el dinero que tengo. Pero la buena noticia es, si tú ganas, bueno, quiero decir, cuando ganes te devolvemos toda tu cuota con tu pase de billar de por vida. El juego es, el primero en juntar 100 puntos gana. Trato hecho. ¡Ey! Esa bola no debió hacer eso. ¡Oh, mi turno! ¡Mira, el cometa Halley! Eso lo usan en las discotecas. ¿Qué? ¡Oh,
metí todas. Tu turno de nuevo. ¿Lo ves? ¿No es gracioso? ¡No! ¡Algo está sucediendo aquí! ¡Déjame regresar! ¡Hay algo adentro que no sé qué es! Estás viendo cosas. ¡Oye! ¿Qué está pasando? Es tu turno de nuevo. Te voy a enseñar de lo que soy capaz. ¡Salud! ¡Alto el juego! ¿Ah? Ese no es un cuadro y todo está arreglado para hacer trampa. ¡Devuélveme mi dinero! Ese es personal de seguridad. Y no hago trampas, carpintero. Además, tienes que ganar para recuperar tu dinero. Toma, jefe, tu taco preferido. Lo limpié, lo enceré y también lo alineé. Adiós. Entre más difícil sea el tiro, me gusta mucho más. Para probar que no hago trampa, anunciaré mi tiro antes de empezar. Todas las bolas en la esquina, rebotando en la lámpara. ¡Ay! Bueno, otro paquete de puntos para mí. Debo terminar con esta estafa. Una estación de policía. ¡Qué buena idea! Ay, Lo siento. En el tocadiscos, luego al alce, afuera de la puerta y adentro del correo. oh, oh, oh. Creo que eso no fue reglamentario, jefecito. Y es peor aún, ese carpintero se robó mi taco. De aquí al taxi. Al aviso de alto, a la tapa de la alcantarilla, a la maceta con la flor. Jefe, no podrás hacer ese tiro ni con tu truco. ¡Ah! Entonces ve y haz que yo lo haga, amigo. ¡Echen paja! Ah. Cable de teléfono, escalera y bote de basura. Escritorio, reloj y... ¿El lavamanos del pasillo a 2 pisos de distancia? Sí, tienes razón. Debería conseguir otro empleo. Oh, este juego tiene mi nombre escrito en todas partes, carpintero. Así como esta cárcel, buitre. ¿Cárcel? ¡Oh, no! Este rufián maneja un billar corrupto. Gracias. Hemos tratado de atrapar a Boss Mozart con las manos en la masa por mucho tiempo. Te espera una gran recompensa, ¡Déjenme ir! muchacho. ¡Ese carpintero me engañó! ¡Se robó mi taco de billar! ¿Cómo podré estafar sin mi taco de billar? ¡Déjenme ir de aquí, mamá! Iré a celebrar jugando un poco de golf, high alive, damas chinas, lo que sea, menos billar.